Naimbag nga agsapa yu amin kakabsat iti Apo. Nagimbag launa iti Dios itata nga agsapa at nga nagkakadwa tayo mo tapno intay rugyan nga adalan iti sasao ni Apo Dios. Kaya tanyaman iti upubraen niyo kakabsat itata nga gundaway sa dinuman iti ayan niyo. Kaya dawatak iti maysa ken maysa nga makipagkadwa kanyak ang mangadal iti sasao ni Apo Dios. Ket kas rugyanan tayo mayat nga intay pagkararag mo muna kas panangidaton tayo daytoy nga aramid babaen iti kararag tayo nga rod. Apo Dios man nakabalin ka launay agyaman kami ta sika iti Dios na naimbag. Sika Apo iti nangted kada kami iti pigsa sa lunat iti tangang gundaway. Tapno iti kasta o Apo ket adang maadal mi dagiti sasao. Ikararag mi nga rod Apo Dios. Sikaman kadi iti kumadwa kada kami. All throughout na iti nga panagadal Santong Espiritu Apo aggaraw iti bibiyag ti tunggal maysa. Ket anyaman Apo iti kayat mo nga maadal mi kadagiti sasao ket isu iti may patungpan. Dagitoy Apo Dios iti ikararag mi nga rod. Tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Naimbag nagsapayo iti maminsan kakabsat nagimbag launay ni Apo kas kun nakita tay tada nga nagkakadwa tayo manen itata nga gundaway. Nakariing tayo itatay gapo iti parabor ni Apo Dios. Inikkan na tayo iti pigsa na agtultuloy nga agbiag, agtultuloy nga agserbi ken kuana. Iti Salmo kapitulo 3 versikulo 5 kunana, I lie down and sleep, I wake again because the Lord sustains me. When udno launay nakariing tayo kakabsat gaputa sinustinar na tayo ni Apo. Adda iti pigsa tayo itata gaputa inikkan na tayo ni Apo Dios. Kadidata nga gundaway makisauak man kada kayo iti mensahe nga napaunwan a scripture saturated Christian. Kayat tayo nga tayo nga Kristiyano kakabsat ket napnapnuan tayo iti sasao ni Apo Dios. Ket iti teksto tayo masarakan iti 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Basaad kada kayo iti English nga salin. Una na, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished into all good works. Iti main idea tayo itata nga gundaway iti daytoy nga adal that set your heart to study, apply, and teach the Word of God. Set tayo iti puso tayo nga adalan, ibiyag, ken isuro iti sasao ni Apo Dios. Iti saludsod itatak apay nga kasapulan nga iset tayo iti puso tayo nga adalan, ibiyag iti sasao ni Apo Dios. Adda iti sumagmamano nga rason no apay. Umuna, it is God's Word. Iti scripture wenno iti Biblia ket sao ni Apo Dios. Kunana iti teksto tayo, all scripture is God breathed. So iti sao ni Apo Dios wenno iti Biblia came from God Himself. Nagtaod kini Apo Dios. So gaputa nagtaod kini Apo Dios daytoy mayat nga adalan, mayat nga
intay iti tunggal aldaw ket sukimaten tayo. Mayat nga ited tayo iti oras tayo kadaytoy ta sasaukit nga rod ni Apo Dios. Nya ket gapu ta sao ni Apo Dios daytoy talaga nga ipaay tayo iti pigsa tayo, ipaay tayo iti oras tayo kas kunakon nga mangadal iti tunggal aldaw. Kaammo tayo nga daytoy nga Biblia nga intay ad-adalan ket saan laeng istorya tupo-tupo nga kunada no di ket daytoy ket sao ni Apo Dios nga kayat na nga ibaga kada tayo iti tunggal aldaw. Amuyo ni Apo Dios kayat na nga agtimag kada tayo iti tunggal aldaw ket most of the time usaren na iti sasauna isu iti Biblia. Ket dayta iti umuna nga rason kakabsat no apay anasken nga adalan tayo iti sao ni Apo Dios wenno adalan tayo iti Biblia, no apay nga nasken nga ibiyag tayo dagiti mabasbasa tayo mangmanggan tayo nga sao manipod kadagiti us-usaren ti Dios nga mensahero nga iti mensahe da ket agtaod met laeng iti sasao ni Apo Dios ngamin ammo tayo nga dagitoy ket sasao mismo iti Dios nga nangayab kada tayo. Isu nga iti tunggal aldaw saan tayo nga lugi kakabsat no adalan tayo iti sasao ni Apo Dios gamin iti hintay panagadal kadaytoy mangmanggeg tayo dagiti instruction dagiti ibagbaga ni Apo Dios kada tayo no kasano tayo nga agbiag iti sao ni Apo Dios kas adalan tayo ket adda nga papigsaen na tayo paregtaen na tayo iti klase iti panagbiag nga kasapulan tayo iti tunggal aldaw. So dayta iti umuna nga rason no apay nga adalan tayo iti sasao ni Apo Dios wenno iti Biblia kunak manlangen gapu ta daytoy ket mismo nga sao ni Apo Dios. Anya ket apan tayo nga rod iti may kadua nga rason tapno iti kasta makita tayo dayjay reason no may kadwa no apay nga adalan tayo iti sasauna. Second, gamin it is useful. Iti sao ni Apo Dios iti Biblia saan laeng nga sao ni Apo Dios no di ket daytoy ket useful nya na serbi nga kunada iti translation tayo and is profitable. Iti sabali nga translation useful. Tagamit-gamit po ang salita ng Panginoon, mabisa ang salita ng Panginoon. No kuma dayjay walis usaren tayo iti balay tayo, wenno babbalay tayo na paglinlinis kadagiti rugit iti paraangan ket kuna tayo nga naserbi nya tagamit-gamit iti walis nga panglinis iti rugit wenno anyaman nga nakawara ditang rugit iti aglawlaw iti pagtaengan tayo. So kasta iti sao ni Apo Dios kakabsat anya naserbi nga kunana ditoy all scripture is breathed out by God and profitable for teaching nya. So profitable kunana iti dito iti translation nga binasak ng iti sabali actually ket useful nya naserbi nasamay iti sao ni Apo Dios. Useful for what? Dayta iti saludsod. Naserbi iti anya amuyo iti sao ni Apo no adda nga kitaen adalan tayo nga naimbag makita tayo ditoy maamuan tayo nga amin nga kasapulan tayo nya nga iti daytoy nga biag ket ditoy tayo nga masapulan. Anya no gumatang tayo kuma iti may nga cellphone dagi features na nga sapsapulan tayo di iti cellphone adat di aminan kasta iti sao ni Apo Dios nya all in nga kunada adda aminan ditoy nya kang runaan na no iti pagtutungtungan tayo ket dayjay klase iti panagbiag dayjay klase iti panpanunot dayjay klase iti biag a nasantuan no kasapno tayo nga agbiag iti daytoy rabaw iti daga no kasapno tayo nga sumurot kini Apo Dios
ket adda amin ditoy nga masapulan tayo. Now, naserbi iti anya when useful for what iti sao ni Apo Dios. The word of God is useful for teaching. Kanayon yung nga laglagipan, kakabsat kan gagayam nga iti sao ni Apo Dios naserbi nga pangisuro. Kunana iti teksto tayo, all scripture is breathed out by God and profitable for teaching. Dahil ito ay salita ng Panginoon, ito po ay useful sa pagtuturo, naserbi kakabsat pangisuro. Sabi po sa Precept Posting, sigon iti daytoy nga teksto kas inted da iti komentaryo da ditoy kunana, the holy inspired holy word can renew our mind. Okay, iti sao ni Apo Dios nga basbasahin tayo iti Biblia ket mabalin na kano nga pabarwan iti panunot tayo, clarify our wrong thinking. Kanya clarify na, lawlawagan na iti umiso nga panunot dagiti saan nga umiso wenno umno nga panpanunot tayo ken sukatan na iti kinaulbod ti kinapudno. Kanya so kas adalan tayo iti sao ni Apo Dios ditoy nga makita tayo iti kinapudno. Ya ditoy tayo laeng nga masarakan iti pudno nga talaga. And in all of this, transforming us more and more into the image of His Son. So iti sao ni Apo Dios anya kas adda nga isuro na tayo. Intuno nga adalan tayo ket adda nga iti end result na daytoy ket agbalin tayo to akalanglang ni Apo Dios. So dayta iti umuna nga pakausaran iti sao ni Apo, it is useful for teaching. Iti maikadua, the word of God is useful for rebuking. Sabi niya po dito, all scripture is breathed out by God and profitable for rebuking. Naserbi nga mang babalaw wenno pang babalaw iti sao ni Apo Dios. Daytoy nga sarita ditoy nga rebuking wenno panang babalaw kakabsat ket eglekos iti naggapuan nga sarita. Daytoy ket nagtaod iti sarita nga elekko kayat na asawen bring to light. Masakit din kapag tayo po ay rinerebuke ng salita ng Panginoon. Pero palagi po nating alalahanin mga kapatid na kapag ang Diyos ang nagsabi, it is for our own good, para iti pagsayaatan tayo. So saan tayo malugi? No iti sao ni Apo Dios kakabsat, iti adalen tayo. Gamin, adda nga isuro na tayo, adda nga ipakita na kada tayo, dagiti banbanag nga patpatsyen tayo pailaang mabalin, nga saan pay nga maikanunong, wenno saan nga maikanunong iti sao ni Apo Dios, wenno dagiti patpatsyen tayo nga saan met nga biblical, wenno mismo nga isursuro iti sasao ni Apo Dios. So nga kunana ditoy nga bring to light, ipakita na kada tayo, babalawen na tayo kadagiti aramid tayo nga saan nga nasayaat, kadagiti patpatsyen tayo pailaeng mabalin nga saan met nga isursuro iti sasao ni Apo Dios. Palagip ko pa idi ubing kami kakabsat nga adda daydi pampamati nga no rumar ka iti balay nga adda iti makitam nga nangisit a pusa ay saan mo langen nga itultuloy iti rumwar ta dakes baka adda kano iti dakes nga mapasamak. Ket dayjay iti maysa nga di kunatayon nga nga nagdakkelan nga pamati ket nabayag met nga inarakop tayo dayta nga pamati when the belief system nga idi umay tayo iti pamati kini Apo Jesus, nakita tayo nga awan met iti Biblia dayta. So iti sao ni Apo Dios binabalaw na tayo ket adda nga saan tayo nga inaramid daytoy ken saan tayo nga intuloy nga aramiden. Numan pay no daduma kakabsat adu dagiti banbanag iti biag tayo nga mabalbalin ket saan tayo kayat nga ibatan ngem gapo iti sao ni Apo Dios kas adda nga adalen tayo ket adda nga babalawon na tayo
ket into no nga babalawan na tayo ti sao ni Apo Dios ket addang agrespond tayo positively, sigurado nga napintas iti pagbanagan iti tunggal maysa kada tayo. Apanak iti may katlo nga pakausaran iti sao ni Apo Dios, isu daytoy DJ makunkuna nga correction. Okay? The word of God is useful for correction. Takuna na iti teksto tayo, all scripture is breathed out by God and profitable for correcting. Naserbi a pangilinteg. Ako na iti Ilocano. Ang salitang correcting po mga kapatid at mga kaibigan, that duwa daytoy nga sarita nga nagtipon. Isu daytoy DJ sarita nga epi nga iti kayat nga sawon ket from, tapos DJ sarita nga orto na ang ibig sabihin po ay make straight wenno lintegan iti Ilocano. Ang literal po na ibig sabihin nito ay straightening up again and thus restoration of something to its original and proper condition. Iti Ilocano daytoy ket pananglinteg manen ket iti kasta panakaisubli ti maysa a banag iti original ken umiso kasasaad na. Ibig sabihin po nito mga kapatid at mga kaibigan, ito ay parang maso o di kaya ay martilyo. Ang salita ng Panginoon ay maso or martilyo na ginagamit ng Diyos para tayo po ay ituwid. Kapag tayo ay itinutuwid ng Panginoon gamit ang kanyang mga salita, sigurado po masakit po yan, no? Kaya minsan napapa-outs po tayo sa mga napapakinggan natin na salita ng Panginoon. Sa ibang talata ng Biblia, hindi lang parang maso or martilyo po ang salita ng Panginoon. Ito din po ay isang double-edged sword. Kampilan nga agsinumbangir iti tadem na kunada iti Ilocano. Iti Hebrews 4 verse 12 kunana, for the word of God is living and active, sharper than any two-edged sword, piercing to the division of soul and of spirit, of joints and marrow, and discerning the thoughts and intentions of the heart. Tisao ni Apo Dios ket saan na tayo laeng nga pukpukan tapno iti kasta ket mailinteg tayo. Nya, dudikat daytoy pay ket tabtabasan na tayo, linlinisan na tayo. Tapno iti kasta manipod kadagiti ugali nga saan nga nasayaat ket adda nga madalusan tayo. Adda nga malinisan tayo kakabsat. Nasakit iti matabas, nasakit iti mapukpok, nasakit iti mamartilyo. Ngam no isu iti wagas tapno iti kasta kakabsat ken gagayam ket mawayawayaan tayo, tapno iti kasta ket mabalbaliwan tayo, so be it. Yeah, sige lang. Tipay ket di kanayon to nga ibagbaga, more pa Lord. Sige pay Apo Dios. Martilyo na pay, salingsingan na pay. Tapno iti kasta more pay nga agbalinak nga karuprupa wenno kalanglanga ni Apo Jesus. So dayta iti maysa nga usar iti sao ni Apo. Apan tayo iti sumaruno. The word of God is useful for training. Sabi po dito, all scripture is breathed out by God and profitable for training for righteousness. Ti sao ni Apo Dios ket naserbi a pakasuruan iti nalinteg a panagbiag. Ang salita ng Panginoon po ay ginagamit niya para sanayin po tayo. Sabi, useful para sa pagsasanay mga kapatid. Sinasanay po tayo para mamuhay ng banal. Kaya kailangan natin itong bigyan ng panahon. Kasi ito ang isa sa mga ginagamit ng Panginoon para hubugin at sanayin po ang bawat isa sa atin para sa matuwid at banal na klase ng buhay. Kaya bigyan po natin ito ng panahon na pag-aralan. Gamin iti sao ni Apo Dios kakabsat ket
adda nga i-train na tayo no kasagno tayo nga agbiag nga nasantuan. I-train na tayo no kasagno tayo nga agbiag nga nilintag nga mga ramid iti kayat ni Apo Dios iti tunggal aldaw a panagbiag tayo. One, daytoy nga training nga mapadpadasan tayo iti sao ni Apo Dios ket agtultuloy daytoy aginggang adda iti anges tayo. Aginggang adda iti biyag tayo iti daytoy rabaw iti daga. Wow. Kasta iti sao ni Apo Dios kakabsat naserbi, isong madlagayam nga naserbi, isong madlagayam nga profitable, isong madlagayam nga useful. Amoyo, nakita tayo iti usar iti sao ni Apo. Nya babalawin na tayo, i-equip na tayo, nya wenno i-train na tayo kunakuma, suruan na tayo, i-correctar na tayo. Dayta iti sao ni Apo Dios. Amo yun, no? Iti sao ni Apo Dios ti intay ad-adalan. Amo tayo nga adda tayo iti nasayaat nya. Gamin amo tayo nga daytoy sao ni Apo Dios once nga adda ti imbaga na pudno dayta. Nya saan nga mangang angaw, saan nga agul-ulbod, amo tayo nga pudno. Ket no aramidan tayo, sumurot tayo, sigurado nga napintas iti pagbanagan tayo. And lastly, iti sao ni Apo Dios, it equips for every good work. Kunana dito ang purpose ng salita ng Panginoon ay para i-equip tayo for good work. Para i-equip po tayo na gumawa ng mabuti. Kaya sinabi niya, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Nagpintas na ito nga kada tayo nga Christian nga kunkuna no iti sao ni Apo Dios gayam addang pagbibiyagan tayo, addang adaalan tayo nya i-equip na tayo nga agaramid iti naimbag. So adda tayong tuman kadagiti lugar wenno pasamak nga medyo narigat ket iti respond tayo ket addang kinaimbag lata. No iti tao ket pakitaan na tayo iti saan nga nasaya at iti respond tayo kinaimbag lata. Ket nagpintas day apay na equip tayo ken agtultuloy tayo nga ma-equip iti sao ni Apo Dios. Nagmayat na niya ta iti purpose na gayam daytoy ket for us to be equipped for every good work. Every good work iti amin nga klase iti kinaimbag iti sao ni Apo Dios iti mang-equip iti tunggal maysa kada tayo. Kakabsat, yan po ang Biblia. Yan ang salita ng Panginoon. Mahalin natin ang salita ng Panginoon. Bigyan natin ito ng panahon. Pahalagahan po natin ito. Bigyan po natin ito ng oras. Dahil ito ay ang ating pagkain sa spiritual. Daytoy ket taraon iti kararwa tayo, taraon iti na espirituan tayo. Kunana iti Matthew chapter 4 verse 4, hindi lang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na namumutawi sa bibig ng Diyos. Dayta iti sao ni Apo, kasapulan tayo, saan laang nga dagiti tinapay, saan laang nga dagiti kankanen tayo para iti physical ti kasapulan tayo, kang runaan na pa ikidi, iti sao ni Apo Diyos, nga magpapigsa iti na espirituan nga bagbagi tayo. Iti Salmo 119 verse 105 kunana iti sao ni Apo Dios kano ket silaw. Sabi po dito, ang salita ng Panginoon ay ilaw sa ating mga paa at liwanag sa ating landas. Nagpintas kasta pendayta iti sao ni Apo Dios. Ni John Wesley naawagan iso na nga a man of one book. Iti Biblia, interesting, kasi sabi ni Randy Maddox, Wesley owned over 1,000 books. Awesome, nagado iti libro ni John Wesley. Over 1,000 books, ranging from Christian history to medicine, politics, poetry, and beyond. Pero sa kabila po ng maraming books meron si John Wesley, he still called himself a man of one book, which is the Bible.
kasta tayo met kuma, iti kaadu iti araramiden tayo. Iti kaadu iti ubraen tayo kakabsat. Agbalin tayo kumamet nga anak iti Diyos. Amangay ayat iti sasauna. May we have a desire for His words. A time for His words. Adaan tayo kuma iti tarigagay na ibiyag iti sasauna. Aramiden iti sasauna. Tamamati ang kakabsat. Kasaramiden tayo. Adalan tayo iti saon ni Apo Diyos. Nagpintas to iti pagbanagan iti biyag tayo. Ada iti maysa nga proverb, when a French proverb, nakastoy iti kunkunana. A good meal ought to begin with hunger. Gustong mat na niya. I mean, it's hard to enjoy a meal when you are not yet hungry. But when you are hungry, anything tastes good. Stop. When? Kung saan ka nga mabisin, uray na nakaimas titaraon. Islawan lang. Nang lumapisin ka, uray saan nga naimas, pero naraman iti taraon. Talagang papakam, kanam, damin mabisbisin ka. Kakabsat, kasapantay iti panaglipas, I pray today that God will place a hunger for His word in your life. That God's Holy Spirit will guide you in understanding His word. That you will apply God's word to your life. And that you will share God's word with everyone you meet. Ulitin ko, kasapulan, adalan tayo iti sao ni Apo. Kasapulan, na ibiyag tayo iti sao ni Apo Diyos. Kasapulan, na isumo tayo iti sao ni Apo Diyos. Gamin, iti sao ni Apo Diyos, iti Biblia, mismo na isuna, iti nagtaudan na sirbi na ito. Then, maususar lang ito ikupas na agaramid iti na imba. Kasaglipas tayo, nawatag man manen itintay panagtamay, tapumalawag tayo. Diyos mi nga man nakabalin iti suamin, agyaman kami ken kaapo iti daytoy nga adat. Agyaman kami tata dagiti sasaong Apo nga mangmangted kami kada kami iti rekta, mangpalpalagip kada kami, mangilinlintag kada kami, mangbagbabalaw kada kami, mangtray-tray kada kami, pakasatno kami nga agbiyan ang santuan iti tunggal aldaw. Apad to'y kami itatang agundawa, ikumitarmikan ka iti Biblia. No adaman kada kami o Apo Dios, iti awanen iti tarigagay na iti sa. Wenno simadot kami nga mangadal iti sa. Apo, iti kararag iti adipan mo. Kadag iti kakabsat Apo nga nagdengag ken nagbuya itatang. Ikararag ko Apo Dios, istir mo iti puspuso da iti tarigagay panakawaw ken panagbisin iti sasa ket manipod itatang aldaw at dang ayaten da iti sao gamin iti saom Apo na da iti Biblia na serbi na samay useful Apo Dios dito para kada kami nga anak tapno iti kasta agbalin kami pay nakalanglangan. Tapno iti kasta at dapay Apo nga mamuldar kami
iti klase iti tao na kayat mo nga pagbalinan mo iti tunggal ana. Apo Dios, bendisyonan nga iti tunggal may sa kada kami apada-pada. At kasaglipas kami si kangaruden Apo Dios iti maitanto iti bibiyat iti tunggal may sa kada kami. Dagito Apo tingkang dawatan iti nagan ni Apo ni Jesus. Amen. Agyaman nak kakabsat iti panakikadwayo kanya. Dahil nagkakadwa tayo tumanen ito sumaruno na panagkakadwa tayo dahil tayo tuloy na adalin iti sasa na Diyos. Alangarod, dahil ito'y itikapsat yung Pastor Severino Aquino Jr. Dahil ito'y itisilaw tibiyag na programa at ti Diyos iti agnina kada kayo. Amen.